Анэ уиӏэхукӏэ усабийщ, щымыӏэжым хэти уи бийщ. Ухьэлэлыщэми уашхыжынущ, упэжыӏуэми делэ пфӏащынущ. Уи акъыл и инагъ уриуасэщ, уи бын и фӏагъ уи щӏыхьщ. Хэхэс ухъуми уи бзэр зыӏэщӏэмыгъэкӏ, улӏэн щыхъуми уи хэкур уигу къэгъэкӏ. Дыгъужьым ихьарэ зымыпшыныжыным ишхарэ зыщ. Тхьэмыщкӏэр къулей мэхъуж, щыкӏар зэрыщыкӏауэ къонэж. Анэр лъэпкъым и бзэщ, адэр хэкум и пкъощ. Зи фӏагъыр къэзыӏэтыф, и ӏейри егъэкӏуэдыжыф. Уи хабзэ хамэ хэку умыхь, уи мыхабзи зыдомыгъэхьэх.